El objetivo es que muchos migrantes no puedan soportar esa presión. Algunos asesores de Trump quisieran que se autodeportaran, que regresaran a sus países de origen. Y esto obviamente solo se puede generar creando una psicosis o estado de miedo en Estados Unidos. Y eso sí se está viviendo, porque ese es el arma más real que tiene la administración. En muchas ocasiones el miedo lleva a los indocumentados a cometer errores que pueden acelerar su deportación. Muchos buscan refugio en organizaciones de ayuda y en iglesias, en donde los agentes no pueden entrar sin una orden judicial. Pero no todos los migrantes encuentran cobijo. Por eso, activistas y pastores centran sus esfuerzos en alertar. We want them to be informed, to be educated on what to do and what not to do in case ICE comes knocking at their doors. Los abogados de inmigración distribuyen folletos con estas recomendaciones. Si se le acerca a un agente, trate de mantener la calma y sea cortés. No mienta y no muestre documentos falsos. Guarde silencio o diga, no quiero responder a sus preguntas. Tengo derecho a callar. Pida hablar con un abogado de inmigración. No firme nada, sin antes consultar con un abogado. Si llegan oficiales a su casa, con la puerta cerrada, pida que le pasen por debajo de la puerta una orden judicial firmada por un juez. Si no tienen esa orden, no abra la puerta. No firme ningún documento sin antes consultar con un abogado de inmigración. Podría estar usted firmando una orden de deportación voluntaria. Si está conduciendo y lo detienen, el oficial puede exigirle que muestre su licencia, el registro del vehículo y un comprobante del seguro, pero no puede exigirle respuestas sobre su estado migratorio. Prepárese antes y consulte sus posibilidades con un abogado de inmigración. Si ambos progenitores pueden ser deportados, registren a sus hijos en el consulado de su país y pidan esa ciudadanía para ellos. Si los progenitores son deportados, ese país podrá facilitar la reunión familiar. Prepárense para una posible deportación y expliquen a alguien de su confianza dónde recoger a los niños y dónde guardan sus documentos importantes. Si usted presencia detenciones, no impida físicamente el arresto de otra persona. Puede filmar a un agente de inmigración si con ello no interrumpe un arresto. Push this one. Los consejos Tienen que empujar esto. tienen solo Este de fines aquí solamente lo que informativos y no necesitan equivalen es a una solamente asesoría legal. hacerle un clic y Sin sale. embargo, tener presente Bien esa sencillo, información sale así. puede ayudar Solo le a empujas evitar errores a ese frecuentes. costado y pum, se abrió y puedes sacarlo. Ok, eso es bien sencillo eso de ahí. Esto tengo que limpiarlo ahorita. Vamos a hacerle una limpieza rápida. Tira todo el sucio a ver cómo nos va. Vamos a ver, vamos a ver si está activado mi compresor. Entran en pánico, se ponen groseros. Al hacer estas acciones, uno les está dando motivo a los oficiales para que los arresten. Otro error es firmar documentos sin antes consultar con un abogado de inmigración. Está apagado, vamos a prenderlo. Ahí está. Vamos a darle una soplada a esto nada más y a ver qué sale. Hacerle una soplada rápida nada más a esto porque es demasiado sucio. Shit. Okay. Atravesar México para llegar a la frontera con Estados Unidos desde Centroamérica significa un esfuerzo que cuesta miles de dólares. Vamos a ver. Y solo lo se Otro puede aquí. hacer a través de contratar los servicios de traficantes de personas. Bueno, lo hemos visto a través de la historia que cuando hay leyes estrictas en contra del asilo, esto no para. Ahora vamos a sacar esta. Desde aquí es como un varo. Vamos a sacarlo. Es bien sencillo desde ahí de sacarlo, ¿ok? Eso es lo que tienes que hacer, nada más es esto. Que hayan sido cometidos bajo Son los dos, este traficantes. vincas. Muchos seguirán intentando Entonces, llegar aplastas como vincas. sea al país de sus Ahí, y sueños, este de aquí. pero Estados Unidos también Listo, los necesita ahí a salió. ellos y mucho Listo. más de lo que algunos reconocen. Y ya está. Según el Consejo Estadounidense de Inmigración,
Los sectores agroalimentario y el de la Ahora, construcción perderían al menos a sacar uno de esto de cada aquí, 8 tenemos estos dos. trabajadores. Su falta puede tener consecuencias devastadoras en el Producto Interno Bruto del país. Me tocó un día hablar con alguien que estaba a cargo de producir 1 millón de huevos a la semana y la persona que estaba a cargo del mercado mexicano. Las plantas de producción de carne en Estados Unidos, buena parte de la mano de obra es indocumentada. En los campos de California, este es un estado progresista, pero en las áreas rurales es conservadora. También la buena parte de la inmigración es irregular. Cuando se crea un efecto de sentido de miedo, las personas se ausentan de sus lugares de trabajo y eso tiene un efecto directo en la economía. Veremos si ahí los congresistas republicanos que representan a ciertos sectores e industrias, pero sectores geográficos, industrias asentadas ahí, no alzan la voz en contra de Trump. A las pérdidas económicas derivadas de las deportaciones y del miedo que generan, se suma el coste de las redadas y de los centros de detención. ¿Se verá Donald Trump obligado a dar marcha atrás? Es una gran posibilidad, especialmente porque no tenemos los recursos para deportar a más de 11 millones de indocumentados en los Estados Unidos. ¿Habrá hecho Donald Trump las cuentas? Al iniciar su segundo mandato prometió deportar a entre 1.200 y 1.400 indocumentados por día. Eso suma medio millón por año y 2 millones en 4 años de legislatura. Así que de los 11 millones de indocumentados que viven en Estados caja Unidos, sucia. Trump podría echar a 2. Y todo para que al final, quizá, haya que ofrecer mejores salarios para recuperar a los trabajadores que ahora expulsa. ¿Qué?